Jedna od najpoznatijih mitoloških bića u istočnoj Srbiji, koja se i dan danas spominje, jeste šumska majka. Njeno se ime spominje sa strahopoštovanjem i u Šaptu. Ona je gospodarica šume. Zamišlja se kao visoka i prelepa žena, ali čoveku također može da se ukaže kao i ružna starica. Pojavljuje se samo u noći, a kada bi išlo šumom, drveće bi se savijalo do zemlje. Šumska majka ili Muma Paduri se smatra također i zaštitnicom novorođenčadi i bremenitih žena. I drugi slovenski narodi imaju svoju verziju šumske majke. Bugari je znaju kao gorsku majku koja napada decu nesanicom, ili ih je i lečila. Poljaci su znali za Momonu, mitsko biće koje krade i leči decu. Nazivali su je i Dzivo žena. Slovački šumski demon Matoha se zamišljala bez glave. Česi su poznavali lesni pani. Šumska majka može da ima i božanski status, tako da se može zamisliti i kao starogrčka boginja Artemida, rimska Dijana, nordijska Skadi. Ali također može da se smatra i kao vrhovnom boginjom plodnosti, kao što je majka zemlja. Interesantne su priče ljudi koji tvrde da su u većoj meri čuli Muma Paduri nego oni koji su je vidjeli. Priče o pandemonijumu zvukova i buke. Pričaju da su u istom trenutku osjetili kao da gube pod nogama i da je primalni strah zavladao njihovim telom, pa su bežali što dalje. Pričali su da su čuli u isto vreme buku, ženski smeh, topot konja, lomljenje drveća. Također se kaže da se ne sme psovati u noći, jer šumska majka može da se naljuti i može da te povredi. Postoje priče da je neke ljude šumska majka i pljunula. Na pitanje kako ih je pljunula, ljudi bi odgovorili da ih je oduvao snažan vetar i našli bi se na nepoznatom mestu. Šumska majka je priroda, ali čovjek je ne poštuje. Možda je čovjek zaboravio da i šumska majka ima srce. Nadam se da vam se svidio ovaj video. Zdravo!